Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Боныхъӕд сабухта фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц. Тыхджын дымгӕ бахъыгдардта быдыры дӕргъӕвсы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ электрон тыхдӕттӕг телтӕ. Цы зиан ӕрхаста, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Уголовон хъуыддаджы сӕйраг архайӕгӕн тӕрхон Уӕрӕсейы Генералон прокуратурӕ рахаста азымдарӕг кӕронбӕттӕн хатдзӕг Гӕджиты Асланы хъуыддаджы фӕдыл. Цы лӕгдзинад равдыста, уый никуы ферох уыдзӕн. Алагиры кадджын уавӕры байгом хъӕбатыр Петр Гувжины номарӕн фӕйнӕг. Куыд ацыд кадгӕнӕн мадзал, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло абон уыд Дыгуры районы. Федта сӕйраг рынчындоны палатӕтӕ ӕмӕ сӕ техникон гӕнӕнтӕ, аныхас кодта рынчынтимӕ. Бафарста сӕ хосты ифтонгады тыххӕй сын цавӕр хӕринаг дӕттынц, уымӕй. Медицинон кусӕндоны разамындмӕ Сергей Меняйло ныхас кодта ахсджиаг фарстатыл, зӕгъӕм, цалцӕггӕнӕн куыстытыл. Бӕстыхайы иуӕй-иу хӕйттӕ ӕмӕ хӕрӕндонмӕ хъӕуы бындуронӕй базилын. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчындон цух ӕййафы ног кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Уӕлдай тынгдӕр та сӕ хъӕуы наркозы аппарат ӕмӕ туджы миниуджытӕ иртасӕн кусӕнгарз. Фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы, рынчындонмӕ коляскӕты чи ӕрбацӕуы, уыдоны уавӕртӕ дӕр. Нӕй сын пандустӕ. Сергей Меняйло дохтыртӕн зӕрдӕ бавӕрдта, сӕ къух сын кӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн, уымӕй. Я сейчас говорю чисто о маршрутизации, специализации, сортировке там и так далее и тому подобное. Вот о таких вещах. И пока мы в этом вопросе порядок не наведем, мы так и будем кидаться из стороны в сторону. После этого следующий шаг – это комплектование врачами и оборудование. Конечно, 2008 год рентгеновский аппарат это не делал. Никто рушить ничего не собирается, выстоять надо. Жагута и Маханка авто. Пока, вот, пока я вот всех спрашиваю, да, учитываю мнение всех, или хочу учесть мнение всех, как лучше для вас. Будет лучше для вас, будет лучше для людей, которые у вас лечатся. Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты схорзӕхджын кодтой регионалон конкурс «Выпускник года-йы уӕлахиздзауты. Цӕгат Ирыстоны йӕ сарӕзтой дыууын авд хатты. Алы хатт дӕр ыл бакусы Цӕгат Ирыстоны ӕххуысы ӕхсӕнадон фонд «Кредознание», зӕгъгӕ. Фесгуыхтысты Дзӕуджыхъӕуы лицейы ӕмӕ республикӕйы физикон-математикон лицей-интернаты скъоладзаутӕ. Турниры бацархайдтой дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 35 архайӕджы. Сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой математикӕ, физикӕ, информатикӕ, хими ӕмӕ биология. Уӕлахиздзауты раиртӕстой кӕронбӕттӕны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ сын ӕхцайы лӕвӕрттӕ кадджын уавӕры радта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. 27 лет дали много хороших студентов, затем специалистов, которые сегодня успешно работают и в государственном, и в муниципальном управлении, стали успешными предпринимателями. Я уверен в том, что и сегодняшние победители состоятся как личности, достигнут профессиональных успехов, успехов и станут нужными для нашего общества людьми. Уверен в этом, так что удачи вам. Мӕздӕджы районы прокуратурӕ сбӕлвырд кӕндзӕн, абон дзы цы буалгъ цау ӕрцыд, уый аххосӕгтӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй районы скъолатӕй иуы паддзахадон фӕлварӕн дӕтгӕйӕ амард ӕхсӕрдӕсаздзыд ахуырдзау. Йе нӕниздзинад цӕхгӕр куы февзӕрдӕр, уӕд ӕй ӕвӕстиатӕй аскъӕфтой рынчындонмӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, удӕгасӕй дохтырты къухмӕ нӕ фӕхӕццӕ. Ныр прокуратурӕ хъуамӕ раиртаса ахӕм ӕнамонд хабармӕ цы хъуыддӕгтӕ расайдтой, уыдӕттӕ. Барады минӕвӕрттӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, куы мбӕла, уӕд сын закъоны бындурыл аргъ кӕй скӕндзысты, уымӕй. Иртасӕн куыстытӕм районы прокурор йӕ цӕст дардзӕн йӕхӕдӕг. Уӕрӕсейы генералон прокуроры хӕдивӕг Андрей Кикоть рахаста азымы дарӕг кӕронбӕттӕн хатдзӕг Гӕджиты Асланы хъуыддаджы фӕдыл. Фӕсномыгӕй Джако кӕй хуыдтой, уыцы нӕлгоймаджы азымджын кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 210-ӕм, 209-ӕм, 105-ӕм, стӕй 222-ӕм уацты хицӕн хӕйттӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы Генпрокуратурӕйы Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар федералон зылдты сӕйраг разамындӕй. Слестгӕнджытӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй Гӕджиты Аслан йе мхъузӕттимӕ сарӕзта фыдгӕнджыты ӕртӕ уӕрӕх хызӕджы. Алкӕмӕн дӕр дзы уыдис йӕхи разамонӕг, Джакойӕн чи лӕвӕрдта дзуапп, ахӕмтӕ. Цы хӕцӕнгарз уыдис сӕ къухы, уымӕй къорды уӕнгтӕ амардтой цалдӕр адӕймаджы Цӕгат Ирыстоны. Уӕвгӕ сӕ фыдбылызтӕ канд нӕ республикӕйы нӕ ракодтой. Цалдӕр азы размӕ барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрхӕцыдысты фыдгӕнджыты рохтыл. Ныр уголовон хъуыддаг прокурортӕ арвыстой Уӕрӕсейы сӕйраг тӕрхондонмӕ. Хъуамӕ дзы рахӕссой, тӕрхон цы ран цӕудзӕн, уый фӕдыл уынаффӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ фыдгӕнджыты къорды иннӕ разамонджыты, стӕй кӕй нӕма ӕрцахстой, уыдоны ныхмӕ слестгӕнӕн иртасӕн куыст цӕуы дарддӕр. Тыхджын къӕвдайы фӕстиуджытӕ аиуварс кодтой Цӕгат Ирыстоны ирвӕзынгӕнӕн службӕйы кусджытӕ. Дымгӕйы аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы Ватутины, Щорсы, Ливаневскийы номыл уынгты бӕлӕстӕ афӕлдӕхтысты. Хуыцау хорз ӕмӕ адӕмӕй никӕй бахъыгдардта. Уыцы иу рӕстӕг алы рӕтты ныккалдта къӕвда. Уый аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ цӕугӕдӕттӕ фестадысты. Хӕдтулгӕты шофырты бахъуыд дӕс бынӕттӕ агурын уӕлвозрӕтты ӕмӕ бӕлӕсты бын. Тыхджын дымгӕ ӕнӕ электрон тыхӕй ныууагъта Кировы ӕмӕ Мӕздӕджы районы хъӕутӕ дӕр. Уӕдӕ Ӕрӕфы районы быдыры дӕргъӕвс дӕр ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ ӕххӕстӕй банкъардта. Хъыгдард дзы баййӕфтой дыууын иу хӕдзары. Дымгӕ ныппырх кодта бӕстыхӕйтты сӕрты, электрон тых ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ атыдтой ӕрдзон фыдбылызы аххосӕй. Егъау бӕлӕстӕй та адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ тыхдымгӕ хъазӕн къултӕ сарӕзта. Иу ссӕдз минуты дӕсӕмӕй райдыдта дымгӕ кӕнын, арв цӕхӕртӕ калын райдыдта ӕмӕ дымгӕ нӕ уыдис, фӕлӕ ахӕм ӕхситгӕнгӕ цыдис. Иу рӕстӕджы уарын дӕр райдыдта, их дӕр дзы рхаудта, бабызӕй кӕй стылдӕр ихтӕ. Рудзынгӕй ракастӕн, куы фӕсабырдӕр уӕд, ӕмӕ нӕ хӕдзар сӕрмӕ скастӕн, мидӕгӕй уаргӕ куы нӕ кодта, уӕд ме уӕд фембӕрстон, сыхӕгты сарайы сӕр рахаста, уый. Администрацийы сӕргълӕууӕг, районы хицау, уыдон райсомӕй иууылдӕр ам уыдысты. Ӕрвыстой къамис, кӕцытӕ хӕдзаргай фӕзылдыстӕм ӕмӕ кӕмӕн цы бӕллӕх ӕрхаста, уыдон иууылдӕр фӕфыстам. Район ӕрвыста техникӕ, кӕмӕн цыдӕриддӕр бахъуыди, уыдон ӕмӕ ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй ма мӕнӕ уарын куы райдайа, уӕд гыццыл цӕттӕдӕр уӕм. Уыцы бӕллӕхмӕ Хуыцау бахизӕд уымӕй ма, фӕлӕ гыццыл барӕвдзытӕ кодтам. Цӕгат Ирыстоны цы тыхджын къӕвдатӕ рацыд, уыдоны фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл дзырдтой абон хицауады хӕдзары дӕр. Республикӕйы аварион службӕтӕ хъуамӕ уой цӕттӕ, цы зындзинӕдтӕ сӕвзӕры сӕ размӕ, уыдонмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг адӕмӕн хъуамӕ афойнадыл баххуыс кӕной. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг загъта аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Сергей Меняйло бабар кодта коммуналон службӕты куыст банывыл кӕнын, ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны хъуыддаджы. Я вас приучаю к одному. Давайте на людей хотя бы вот в аварийных ситуациях поработаем ради того, чтобы людям дать нормальные человеческие условия. Воду дать, электроэнергию дать. Если авария есть, газ дать. А не сидеть молча. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ кӕсынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис республикӕйы уыцы объекттӕм. Эксперттӕ уал ныридӕгӕн се ргом аздӕхтой фӕндӕгты арӕзтадмӕ, стӕй горӕты фӕлладуадзӕн бынӕтты уавӕрмӕ. Ӕркӕсдзысты ма скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ йе рмӕджы ӕрӕмбырд кодта нӕ уацхӕссӕг Гугкаты Иринӕ. Денджызон фистӕгӕй цӕуджыты номыл уынджы фарӕстӕм хӕдзары цӕрджытӕ сӕ тыхстытӕн нал фӕразынц. Бӕстыхайы сӕр бирӕ азты уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ дзы дон бынмӕ хъардта. Сӕхӕдӕг-иу ӕй бацалцӕг кодтой, фӕлӕ та-иу радон дымгӕ хӕдзары сӕр сыстыгъта. Ӕрӕджы та йӕм базылдысты, баивтой йын йӕ сӕр, хӕтӕлтӕ банывыл кодтой пъадвал дӕр. Крыша тоже неплохо сделали, вообще к ним нет никаких претензий, потому что они и сделали, и за собой убирали, здесь вообще с ними не было никаких к ним претензий. Претензии только к электрикам, во-первых. И во-вторых, этот, когда подвал, самое главное в этом Мы вот доме с подвал. этого хотели, чтобы Подвал начать, с у нас в подвала. ужасном состоянии, остальное нас все устраивает. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгты архайд цӕрӕнуӕтты коммуналон фарстаты, арӕзтады ӕмӕ фӕндӕгты цалцӕджы къабӕзты егъау у. Эксперттӕ ныридӕгӕн ӕркастысты хъармгӕнӕн ӕмӕ дондзӕуӕн объекттӕм. Се ргом аздӕхтой фӕндӕгты арӕзтадмӕ, стӕй горӕты фӕлладуадзӕн бынӕттӕ аив кӕныны хъуыддагмӕ. Сӕйрагдӕр у, кӕлӕддзӕгтӕй ног хӕдзӕрттӕм цы адӕмы раивтой, уыдоны бӕстыхӕйтты уавӕрмӕ кӕй ӕркастысты, уый. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы нӕм ссыдис стыр делегаци. Конкретно та сты мӕнӕ цӕрӕнтӕ коммуналон хӕдзарады къамисы уӕнгтӕ. Стыр делегаци у ӕмӕ сӕ фӕнды базонын Ирыстоны, Дзӕуджыхъӕуы куыд цӕуы куыст, цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарады куыст, куыд цӕуы адӕмимӕ ныхас жилищный кодексы ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Мын ӕртӕккӕ сты мӕнӕ Даваторы хӕдзӕрттӕ иуы, кӕм региональный оператор скодта, крыша бацалцӕг кодта, стӕй мидӕгӕй инженерон вот трубатӕ уыдоны хабӕрттӕ дӕр ивы. Ӕмбырды уӕнгтӕ ма бынаты базонгӕ сты разамонӕг компаниты архайдимӕ дӕр. Сӕ сӕйраг хӕстӕ иу цӕрджытимӕ ӕмархайд цы уавӕры ис, уый базонын. Бындурон цалцӕджы фонды разамындимӕ уавӕр хорз кӕй у, уый федтам, фӕлӕ алывӕрсыг цӕстӕнгас кӕй нӕй, уый ныридӕгӕн бӕрӕг нӕу. Зӕгъӕм, кӕд хӕдзары кӕрт зылд у, уӕд бахизӕнтӕ та цалцӕггонд не сты, кӕнӕ дзы нӕй сывӕллӕттӕн хъазӕны фӕз ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Куыстытӕ иумӕйагӕй конд куы цӕуиккой, уӕд уый ӕндӕр хъуыддаг у. Адӕмӕн дӕр ӕхсызгон уаид. Горӕты фӕлладуадзӕн бынӕтты, коммуналон объектты, стӕй фӕндаггон инфраструктурӕйы лыггӕнинаг фарстатыл ӕрдзурдзысты экспертон ӕмбырды. Архайдзысты дзы республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, стӕй министрадтӕ ӕмӕ бӕрнон кусӕндӕтты разамонджытӕ. Фыццаджыдӕр нымайдзысты адӕмы курдиӕттӕ. Абон ӕмӕ райсом къамисы уӕнгтӕ уыцы куыст бакӕндзысты, уымӕй уӕлдай ма цӕрджытимӕ сараздзыстӕм фембӕлд. Адӕмӕн фадат уыдзӕн сӕ хъӕстытӕ зӕгъынӕн, хъӕуы сӕ ӕхсӕнадон палатӕмӕ ӕрбацӕуын. Ӕппӕт фӕрстытӕм иумӕйагӕй ӕркӕсдзыстӕм. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕты ӕмгуыстад хорз хатдзӕгтӕ кӕй ратдзӕн. Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ уавӕрмӕ кӕсдзысты дарддӕр дӕр, эксперттӕ ма ӕркӕсдзысты скъолатӕм ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм дӕр, бабӕрӕг кӕндзысты, быроныл кӕм бакусынц, уыцы завод дӕр. Гугкаты Ирина, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Экономикӕ, экологимӕ, энергетикӕ, дӕрддзӕф районты ӕмӕ хъӕуты ахӕм нысанимӕ регионалон форум сарӕзтой Хъобаны. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы алы регионтӕй ахуыргӕндтӕ. Ахуырадон ӕхсӕнады фенӕн уыд ӕрыгон иртасджыты Украинӕ, Гуырдзыстон, Казахстан ӕмӕ Израилӕй. Мадзалы сӕйраг хӕс ӕппӕтадӕмон экспертон дискусси саразын, стӕй экономикон теориимӕ практикӕйы рӕзты сӕйраг къабӕзтыл бакусын. Форумы сӕйрагдӕр бонтӕ ацӕудзысты дыууын ӕхсӕзӕм ӕмӕ дыууын ӕвдӕм майы Мӕскуыйы. Йӕ аразӕг у Уӕрӕсейы наукӕты академи, Уӕрӕсейы экономикон ӕхсӕнад ӕмӕ экономистты ӕппӕтадӕмон цӕдис. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Цӕгат Ирыстоны форумы регионалон хай сарӕзтой фыццаг хатт. Ныр та хохӕй быдырмӕ ӕмӕ та ныр дӕр райрӕзты тыххӕй. Беслӕны байгом кӕндзысты ног райдзаст скъола 505 бынатӕн. Чи дзы ахуыр кӕна, уыдонӕн дзы фадӕттӕ уыдзӕн нырыккон ӕгъдауӕй зонындзинӕдтӕ исынӕн. Скъолайы стадионы фӕзындзысты згъорынӕн къахвӕндӕгтӕ, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Объектыл сӕ фӕндаг ракодтой ме мкусджытӕ дӕр. Бӕстыхайы арӕзтад цы уавӕр ис, уый федтой сӕхи цӕстӕй. Нырыккон фадӕттӕ ахуырадӕн Беслӕны Чкаловы номыл уынджы цы ног скъола амайынц, уым уыдзӕн 505 бынаты. Аразынц ӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Ахуырадон кълӕстӕй уӕлдай ам уыдзӕн алыгъуызон ӕрмадзтӕ, нырыккон спортивон зал, чиныгдон, хӕрӕндон. Арӕзтады алы хъуыддагмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй кӕсынц. Ног ахуырадон уагдон амайынц дыккӕгӕм скъолайы бынаты. Ӕдӕппӕтӕй йын рахай кодтой 484 милуан сомы. Зӕронд бӕстыхай уыд 1933 азы арӕзт. Сцалцӕг кӕныны фадат ӕй нӕ уыд. Уый тыххӕй куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг фыццаджыдӕр райдыдта зӕронд бӕстыхай райхалынӕй. Работников у меня 92 Кусджытӕм ӕмӕ ӕдӕппӕтӕй ис 92. Уыдонӕй амайыны куыст кӕнынц 73-ӕ. Иннӕтӕй чи уӕзӕгтӕ исӕныл бады, чи электрикӕйы куыст кӕны. Скъолайы арӕзтадмӕ бавнӕлдтам афӕдзы райдианы ӕмӕ уайтагъд сӕмбӕлдыстӕм зындзинӕдтимӕ. Проектмӕ гӕсгӕ зӕххы хай хъуыди фӕуӕрӕхдӕр кӕнын 10 метры. Цалынмӕ нын уыцы бар нӕ радтой, уӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Уый тыххӕй ныридӕгӕн куыстытӕ цӕуынц бӕлвырд ӕмгъуыдӕй мӕй фӕстӕдӕр. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады бындурыл цы арӕзтадон управлени ис, уый сӕйраг специалист Кало Павлиашвилийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн объекты цӕттӕдзинад у 17%. В ближайшее время мы Тагъд рӕстӕджы нӕ график баййафдзыстӕм. Дыууӕ мӕйы фӕстӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кусын райдайдзыстӕм нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Скъола арӕзт уыдзӕн ӕхсӕз кӕрӕдзиимӕ баст хайӕ, дыууӕйӕ цыппар уӕладзыджы онг. Ног скъолайӕн зӕххынкъуыстытӕй тас нӕ уыдзӕн, аразынц ын фидар бындур. Къултӕ уыдзысты, хъарм ӕддӕмӕ чи нӕ уадзы, ахӕм агуыридурӕй. Йӕ кӕрты уыдзӕн нырыккон стадион хъазӕн фӕзтимӕ. Уымӕй уӕлдай, улӕфӕн бынӕттӕ ӕмӕ цъӕх зонӕ. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты ацы аз декабры. Ног 2000 дыккӕгӕм азы райдианы сабитӕ бакъахдзӕф кӕндзысты ног райдзаст бӕстыхайы къӕсӕрӕй. Брытъиаты Феликс, Дзӕдзойты Фатимӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕддон комиссариаты ӕмбырдгӕнӕн пункттӕм цы фидӕны ӕфсӕддонтӕ цӕуынц, уыдоны тестты руаджы бӕрӕг кӕнынц, ковид-низ сӕм ис ӕви нӕ, уый. Барынц сын сӕ тӕвд, бӕрӕг сын кӕнынц се нӕниздзинады уавӕр ӕмткӕй райсгӕйӕ. Тесты хатдзӕг сбӕрӕг вӕййы дыууын фондз минуты ӕмгъуыдмӕ. Лӕппутӕй ковид кӕмӕ раиртасой, уыдонӕн уал ӕфсадмӕ цӕуыны рӕстӕг аргъӕвынц. Сидтонты ӕрвитдзысты Ныгуылӕн ӕфсӕддон зылды ӕфсӕддон хайӕдтӕм. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕфсадмӕ сидыны уалдзыгон кампанийы дыууӕ мӕймӕ Хуссар, Центрон ӕмӕ Ныгуылӕн ӕфсӕддон зылдтӕм службӕ кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстонӕй ӕрвыст ӕрцыдысты 300 лӕппуйӕ фылдӕр. Абон Алагиры цыппӕрӕм скъолайы кӕрт уыд бӕрӕгбонхуыз. Ӕрхъуыды дзы кодтой хъӕбатыр Петр Гувжины ном. Сӕнусон кӕныны иумӕйаг хъӕппӕрис рӕзыд ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, стӕй Цӕгат Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнджыты управленимӕ. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты районы хицауад ӕмӕ скъолайы минӕвӕрттӕ. Номарӕн мадзалы уыдысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕйӕн ныхасы бар. Кӕд скъолаты фӕстаг дзӕнгӕрӕг азӕлыд, уӕддӕр ам хъомыладон куыст йӕ бынаты нӕ лӕууы. Абон Алагиры цыппӕрӕм скъолайы кӕрты кадджын уавӕрты байгом кодтой хъӕбатыр Петр Гужвины номарӕн фӕйнӕг. Хъӕбатыры ном сӕнусон кӕныны иумӕйаг хъӕппӕрис разынд Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнджыты управленимӕ. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты районы хицауады ӕмӕ скъолайы минӕвӕрттӕ. 1940 дыккӕгӕм азы дыууын фыццӕгӕм ноябры Алагиры кӕстӕр лейтенант Петр Гужвин хуссар-ныгуылӕн хайы цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый никуы ферох уыдзӕн Алагиры районы цӕрджытӕй. Кӕстӕрты ӕвдӕм къласы ахуырдзауты мах райстам ӕрыгон пограничникты отрядмӕ. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ уой сӕ хистӕртӕн аккаг ӕмӕ цӕмӕй нӕ хистӕртӕ сӕ кӕстӕртӕй сӕ сӕртӕ кӕддӕриддӕр бӕрзонд куыд хӕссой, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Кадджын бӕрӕгбоны фӕлгӕты скъолайы ӕвдӕм къласы ахуырдзаутӕ ӕстдӕсӕй систы арӕнхъахъхъӕнджыты ӕвзонг хӕлӕрттӕ. Балӕвар сын кодтой цъӕх худтӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ арт дӕр бахордтой. Сӕ цин, се хсызгондзинад ӕрыгӕттӕ не мбӕхстой, зӕрдӕтӕ бавӕрдтой, бӕрнонӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ хӕстӕ ӕмӕ алы хъуыддаджы дӕр кӕй уыдзысты фӕзминаг. Махӕн у тынг ӕхсызгон. Мӕ ма нын ноджы нӕ скъолайӕн радтой Гужвины номыл мемориалон доска. Мӕнӕн не скъола равзӕрстой ӕмӕ не скъоламӕ ӕрбацыдысты. Уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц адӕм кӕй ӕрбацыди мах къласмӕ бакӕсынмӕ. Мах нӕ Фыдыбӕстӕйы рынхъахъ кӕндзыстӕм, цӕмӕй дзы хӕст мауал уа, афтӕ. Бӕрӕгбон ӕрбангом кодта алы кары адӕмы дӕр. Иуылдӕр архайдтой уазджытӕм сӕ цӕстуарзон ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы уаг равдисыныл. Мадзал кафт, зардӕй дӕр ӕххӕст уыд. Абон нӕ скъолайы кӕрты уыди стыр бӕрӕгбон ӕмӕ нӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты пограничниктӕ. Ӕз дӕр дзы бацархайдтон, ӕз дзы азарыдтӕн хӕсты зарӕг «Катюша». Ӕмӕ ацы бӕрӕгбон мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Хъыгагӕн, Петр Гужвины сгуыхтдзинады тыххӕй бирӕтӕ ницы зыдтой бирӕ рӕстӕг. Кӕд ӕмӕ Петр Барбашов ӕмӕ Матросовы нӕмттӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историйы сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыдысты, уӕд Петр Гужвины ном та цӕмӕдӕр гӕсгӕ рохуаты аззад. Фӕлӕ ам Алагиры районы цӕрджытӕй рох нӕу, цъӕх арвы бын абон ӕдасӕй кӕй фӕрцы цӕрынц, уый. Скъолайы кӕрты ис Гужвины номыл цырт, ис дзы сӕрмагондӕй йӕ номыл уынг. Алагиры Хетӕгкаты Къостайы уынджы цы ӕфсымӕрон ингӕн ис, уый та цух нӕ кӕны сырх-сырхид дидинджытӕй. Уӕдӕ сывӕллӕттимӕ абон цы хъомыладон куыст бакодтой, уый сын сӕ зондахастыл дӕр хорзырдӕм сахаддзӕн. Когда они одевают зеленый берет и дают клятву, у них проявляется чувство уже совсем другое и отношение к учебе, и ко всему, потому что с них спрашивают. Одел зеленый берет, значит, его должен быть достоин. Дзгойты Сергей йӕхӕдӕг Хуымӕллӕджы схъомыл, фӕлӕ Алагиры районӕн дӕр хъӕппӕрисджынтимӕ иумӕ хорздзинад ракӕнынмӕ батагъд кодта. Бафӕндыд ӕй бацархайын ацы мемориалон фӕйнӕг ам ӕрфидар кӕныныл. Йӕхицӕн ӕй стыр кадыл нымайы ӕмӕ дзы цӕстуарзонӕй бацархайдта. Мне дали возможность принять участие. мероприятии в таком святом, посвященном памяти нашего старшего поколения. Мадзал аразджытӕ сӕ куыстӕй разыйӕ баззадысты, цы хъомыладон куыст кӕнынц, уый пайдайаг ӕмӕ цымыдисаг кӕй у кӕстӕр фӕлтӕрӕн, уымӕн ӕвдисӕн сты сӕхсызгон мидбылхудт ӕмӕ бӕрнон цӕстӕнгас. Ахӕм мадзӕлттӕ ма дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цгъойты мыггаджы мӕсыг рацаразын йӕ историон бакаст ын ма фесафгӕйӕ, ацы фарстайыл ӕрдзырдтой тымбыл стъолы уӕлхъус. Фембӕлд сарӕзтой ирон мыггӕгты ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад ӕмӕ Цгъойты мыггаджы ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ. Рацарӕзты проекттӕ раст куыд саразын хъӕуы, уый уыд ныхасы сӕр. Ӕмбырды ма архайдтой Республикӕйы Цӕгат Ирыстоны культурон хӕзнатӕй пайда кӕныны ӕмӕ хъахъхъӕныны комитеты уӕнгтӕ, стӕй республикӕйы иннӕ мыггӕгты минӕвӕрттӕ дӕр. Цавӕр куыст хъӕудзӕн бакӕнын Ирыстоны мӕсгуытӕ банывыл кӕныны тыххӕй, уымӕ ӕркастысты Цгъойты мыггаджы мӕсыгӕн йӕ проекты дӕнцӕгимӕ кусгӕйӕ. Проекттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты фонд «Память сквозь века», зӕгъгӕ, уый ӕххуысӕй. Аккагыл ӕй банымадтой федералон президентон грантты фонды. Се ппӕты мӕсыгтӕн дӕр бавнӕлд хъӕуы, бавнӕлд хъӕуы, цӕмӕй сӕ бацалцӕг кӕнӕм. Фӕлӕ ер мах Цӕгъойты мыггаджы минӕвӕрттӕ стӕм нӕ, ӕмӕ загътам мӕнӕ нӕхи мӕсыг бацалцӕг кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ гыццылгай архайын райдыдтам. Иу мӕсыгӕн проект куы скӕнай, уӕд иннӕмӕн дӕр фӕпайда уыдзӕнис. Ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ мах цы фӕндагыл цӕуӕм мыггаджы мидӕг, уыцы фӕндаг уый фӕстӕ искӕмӕн ӕнцондӕр цӕуинаг уа, уый тыххӕй мӕнӕ ацы тымбылстӕуттӕ дӕр ма специалистты дӕр кӕрӕдзимӕ баиу кӕнӕм. Версӕ цӕмӕй арӕзтой раздӕр чъырӕй, иутӕ лыгӕй, иннӕтӕ та хусамадӕй. Ӕмӕ хусамадӕй уыдон ӕнцондӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр тӕккӕ цӕмӕй ма сӕ рӕстӕг фылдӕр ахӕсса, уый тыххӕй сӕ уӕддӕр хъӕуы фидар кӕнын. Ӕмӕ сыл бирӕ куысттӕ и. Мӕн афтӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕм, уӕд уый ӕвзӕр у, уымӕн ӕмӕ уыдоныл кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ тынг бакуыстой. Хӕххон хъӕуты цӕрӕг сывӕллӕтты культурон цардимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕнын Ӕрӕфы районы ӕххӕст кӕнынц «Художники детям гор», зӕгъгӕ, проект. Равдыстытӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕй нывгӕнджытӕ сцыбӕл кодтой аивадон скъолаты хъомылгӕнинӕгты. Махческы цы аивадон мадзал уыдис, уырдӕм абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд. Уӕлхохы цы ӕрмӕг систой, уымӕ бакӕсын. Ацы бонты Дыгургом ногӕй суазӕг кодта Уӕрӕсейы зындгонд дӕсны нывгӕнджыты. Уыдон Ирыстонӕн канд йӕ рӕсугъд ӕрдз фенынмӕ не рцыдысты, сӕ зонындзинӕдтӕй сӕ фӕнды фӕхай кӕнын, Ирыстоны сабитӕй нывкӕнынады дӕсныйады йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Ӕрдзурын семӕ нывкӕнынады сусӕгдзинӕдтыл, равдисын сын аивады фӕндӕгтӕ. 2010 азӕй нырмӕ Уӕрӕсейы зындгонд нывгӕнӕг Абысалты Юрийы хъӕппӕрисӕй Ӕрӕфы районы ӕххӕстгонд цӕуы цымыдисаг зонадон проект. Художники детям гор, зӕгъгӕ. Районы минӕвӕрттӕ йын йӕ хорздзинады тыххӕй стыр арфӕ кӕнынц. Ечи проекти сӕргъи лӕууй Абисалти Юрик, кӕци хъӕбӕр устур ӕнхусдзийнадӕ кӕнуй Дигоргоми сувӕллӕнттӕн, ӕ хӕццӕ иссӕунцӕ Мӕскуйӕй устур ахургӕндтӕ, хузӕ нивӕ ка кӕнуй, уӕхӕн ахургӕндтӕ ма искӕнунцӕ мастер-класстӕ, сӕ выставкитӕ искӕнунцӕ мӕнӕ ами. Ачи анз дӕр кӕнӕн, фӕййинунцӕ хуарз нивӕгӕнгути, сӕ хӕццӕ ку фӕдздзорунцӕ, уӕд берӕ хуарздзийнӕдтӕ си райсунцӕ, идарддӕр цӕмӕй сӕ ниви куститӕ хуӕздӕр уонцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Мадзалы сӕйраг нысан у ӕрыгон фӕсивӕды удварн фӕхъӕздыгдӕр кӕнын, хъӕугӕ амынддзинӕдтӕй сын фӕхай кӕнын, уыимӕ сӕ дарддӕр аивадон куыст кӕнынмӕ сразӕнгард кӕнын. Проект арӕзт цӕуы дыккаг хатт, сӕ фыццаг фембӕлд ацыд Одолайы хъӕуы, уӕд дзы нымадӕй дӕс сывӕллоны йеддӕмӕ нӕ уыд, ныр мадзал фылдӕр адӕмы сцымыдис кодта. Махческы скъолайы кӕрты ӕрӕмбырд ӕппынкъаддӕр фӕндзай сывӕллоны, бирӕтӕ дзы фыццаг хатт не рбацыдысты. Цымыдисӕй кастысты фӕлтӕрдджын нывгӕнджыты куыстытӕм, ӕргом кодтой сӕ хъуыдытӕ. Мероприятий еунӕг хатт нӕ ан, уже дуккаг хатт ан Абисалови хӕццӕ мастер-класси ма нин алкӕддӕр фуй хъӕбӕр ӕхцӕуӕн, ку фӕдзӕгъунцӕ ке мастер-классмӕ цӕуджан. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ нывты равдыстӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕн балӕвар кӕндзысты нывгӕнӕджы сӕрмагонд гӕрзтӕ. Уӕдӕ Махческы скъолайы къултӕ та тагъд рӕстӕджы саив кӕндзысты, проекты фӕлгӕты сын аивадон скъолайы минӕвӕрттӕ цы цымыдисаг нывтӕ балӕвар кӕндзысты, уыдонӕй. Привезли подарки с Ӕрбаластам сын лӕвӕрттӕ сывӕллӕтты аивадон скъолайӕ. Ныридӕгӕн сӕм кӕсынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, тынг хорз мадзал нын рауад. Ацы проект нын дыккаг у. Нывгӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныв у ӕнкъарӕнтӕ ирдӕй равдисыны фӕрӕз. Ирыстоны ӕрдз та гуырын кӕны ирд фӕлгонцтӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ. Ам нывгӕнджыты цӕст ахсы бирӕ рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынӕттӕ. Уазджыты хсӕн разынд ахӕмтӕ дӕр, Ирыстоны ӕрдз фыццаг хатт кӕмӕн барухс кодта йӕ зӕрдӕтӕ. Уыдон се нкъарӕнтӕ фембӕлды фӕлгӕты равдыстой сӕ нывты руаджы. Есть одна работа. Ис мын иу куыст, скодтон ӕй, ацы проект фыццаг хатт куы ххӕст кодтам, уӕд, Дыгургомы 2010 азы. Ӕмӕ мӕм уӕд цы нкъарӕнтӕ уыд, уыдон дзы ӕгӕронӕй равдыстон. Сывӕллоны ӕргомдӕр йе нкъарӕнтӕ чи равдисдзӕн, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттимӕ кусын уазджытӕм кӕсы уӕлдай цымыдисагдӕр. Проект дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзӕн. Йӕ аразджытӕ та зӕрдӕ дарынц, архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзысты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иннӕ кӕмттыл дӕр кӕй парахат кӕндзысты сӕ куыст. Гугкаты Иринӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг ӕнӕмӕнг ӕхсызгон ӕмӕ сӕрыстырдзинады хос. Петербурджы ӕрхъуыды кодтой туристон ног балцвӕд. Ирыстонмӕ цы бар дары, зӕгъгӕ, исчи бафӕрса, уӕд нӕ дзуапп цӕттӕ у. Ахӕм бар ӕмӕ баст у нӕ зындгонд ӕмзӕххон атомон ихсӕттӕг нау Арктикӕйы капитан Кучиты Юрийы номимӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион портал фынддӕсӕм регион Арктикӕйы хъуыддӕгты Санкт-Петербурджы комитеты пресс-службӕйыл ӕнцайгӕй. Балцвӕды ном хуыйны «Герой арктических льдов. Лица русской Арктики», зӕгъгӕ. Пресс-службӕйы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй туристтӕ базондзысты Уӕрӕсейы цӕгатагдӕр бынӕттӕ иртасыны куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Радзурдзысты сын, ӕнусон ихты хъӕздыгдзинӕдтӕ базонынӕн йӕхи чи не вгъау кӕны, уыдоны тыххӕй. Ӕнӕмӕнг се хсӕн ирдӕй бӕрӕг дары арктикон капитан Кучиты Юрийы ном дӕр. Куыд зонут, афтӕмӕй уый ӕппӕты фыццаг уӕлдондзӕуӕг ихсӕттӕг науыл бахӕццӕ Цӕгаты полюсмӕ. Уымӕй уӕлдай ма уазджытӕн дзурдзысты, Уӕрӕсейы наутӕ аразыны куысты стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы Алексей Крылов, стӕй Цӕгаты полюсы сӕрты ӕнӕрбадгӕйӕ чи атахт, уыцы тӕхӕг Валерий Чкаловы нӕмттӕ дӕр. Балцвӕдмӕ йӕ саразджытӕ бахастой 60 кадджын бынатмӕ объекттӕй фылдӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Зӕххы къорийы меридиантӕ кӕм баиу вӕййынц, уыцы ранмӕ атомон ихсӕттӕг нау Арктикӕйы капитан Кучиты Юрий йӕ къордимӕ бахӕццӕ 1977 азы августы. Арӕх уыцы цау абарынц Юрий Гагарины фыццаг космосон балцимӕ. Егъау уыд Кучиты Юрийы балцы практикон нысаниуӕг дӕр. Стыр пайда фӕцис Арктикӕ иртасыны куысты, стӕй Цӕгатаг денджызон фӕндагыл наутӕ уадзыны куыстӕн. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Шталф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.